Bré that lagoe geuh hana ureuëng keudeh. Nyoe payah kubalah pantôn keutua panitia bunoe saboh. Shanghai namanya bungong, indah malam berseri-seri. Sambutlah salamku, wahai saudara, salam pertemuan di malam ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bék beungéh-beungéh hai. Alhamdulillah, khalaqal insana 'allamahul bayan. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Qala Allahu ta'ala fil kitabihil karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. A'addallahu lahum jannatin tajri min tahtihal anhar, khalidina fiha, zalikal fawzul azim. Sadaqallahul azim. All praise be to Allah, Lord of the world, King of the king, the merciful and beneficent. Blessing and salutation to our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, who brought us from the darkness to the lightness, from jahiliyah tradition to Islamic tradition. Bék ilée nan teupeue arti. Cuma keupeunuhing lagée nyan. Tapi nan carông gampông nyoe nyoe. Até lôn kheun nak nyoe, prophet geuteupeue arti nyan nabi prophet. Maka geujaweueblah sallallahu alaihi wasallam. Ladôm ureuëng ngat nyoe, até takheun prophet geupike boh phet gobnyan. Mari geupike meugoiem teuk. Pat na ureuëng cit laku pike bangsa alien na nyoe nyan. Sabab jilbab kuneng ijo coklat mandum meulawok. Ya gok-gok. Kiban malam nyoe tapeugah haba bahasa Aceh peue bahasa Cina malam nyoe. Oh dua-dua. Pacah lamah nyoe cuhong. Nyang geupeugah han geubiwoe adak ujeuen. Duek lagée nyoe. Pajan cit lom, geutanyoe meulangue lom. Masa ubit ka abéh, masa tuha tameulangue sateue. Na pakat dum. Masya Allah, sayang that aneuk muda neukalon meunyoe tahu. Kiban di peungum panggong, pat sagoe-sagoe jih kana bungong janda seungab ipeudong. Janda tahe, troh bak janda bolong sang hana lam kawan nyoe. Luar biasa aneuk muda malam nyoe. Akan tetapi, lé geutanyoe bak malam nyang sangat mulia, geutanyoe sigohlom tamulai acara, mari sama-sama takirim sikrek Al-Fatihah kepada syedara geutanyoe nyang saat nyoe ban neuwoe bak Allah. Kadang lam kawan nyoe na hana teupeue. Mari sama-sama, tetangga geutanyoe lam gampông nyoe saat nyoe. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Taala geupeuampon dosa beliau, geubri rahmat kepada beliau, dan geutempatkan di dalam surga Jannatun Naim. Ajma'in. Al-Fatihah. Amin ya rabbal alamin. Syukur ngon pujoe marilah sama-sama tasanjong sajikan kepada Po teu Allah, nyang mana oleh Allah bak malam nyang sangat mulia nyoe mantong neubri keuseumpatan tanyoe hirup nafah di dalam suasana tanyoe peringati hari lahirnya tokoh revolusi alam sedunia, yakni Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan yang mana oleh Allah pula yang telah menciptakan keindahan ataupun kebaikan, dan keindahan tersebut Allah ciptakan na tujoh bahagian. Yang keuphon adalah, masuk Indomie nyang banyak. Kon Indomie phon, phon indah. Keudua manis ataupun cantik. Nyang keulhèe adalah cahaya. Nyang keupeuet sinar, keulimong geulap, keunam halus dan keutujoh leumbut. Setelah Allah menciptakan makhluk dan segala sesuatu, Allah ciptakanlah tiap sesuatu itu menjadi satu bahagian. Indah untuk, gata peugah haba ngon manyét lagoe. Indah untuk su, na ladôm lam kawai jaweueb indah untuk su sungai, gaya. Ladôm gampông tajak takheun indah untuk suami, geuseuôt. Ladôm gampông tajak indah untuk susu, geupeugah. Padahai indah nyan adalah untuk surga. Tunyok jaroe, ci beuet-beuet jaroe galak tamong surga. Beuet-beuet jaroe bandum, aneuk muda beuet cit. Gadoh main chip, dum beuet nyoe hana beuet. Nyang galak tamong neuraka jipeutreun. Bèk ilèe neupeutreun, hék tapeugah haba gampông nyoe. Peue hana boleh geutiek dum peue. Peue peutreun laju. Ladôm gampông meuri nyang tuba-tuba boleh geutiek, beuet jaroe sak geubeuet teungoh jeuem ék. Itumpang lé boleh geutiek gampông nyoe hana. Beuet jaroe ék peutreun. Setiap geutanyoe udeb di ateueh peurmukaan donya nyoe, bandum harapan udeb geutanyoe adalah ingin tamong lam syeuruga Allah. Nyoe kon? Na lam kawan nyoe nyang galak tamong neuraka na? Peujeuet ureuëng galak tamong syeuruga, karena setiap geutanyoe manusia udeb di ateueh peurmukaan donya nyoe, bandum peureulée tamong syeuruga. Peujeuet, karena ureuëng nyang tamong lam syeuruga Allah, nyoe ideh kheueh keumeunangan nyang seusunggohnya. Ureuëng tamong lam syeuruga Allah meurupakan ureuëng-ureuëng nyang telah mendapatkan keumeunangan nyang seusunggohnya. Bèk neupiké droeneuh uroe nyoe, kadang-kadang na lam gampông nyoe lomba balap Honda Vario. Juara sa, peue ka meunang gohlom. Lam gampông nyoe kadang na lomba peugöt kuah pliek, meuteumeung juara sa, peue ka meunang gohlom. Lam gampông nyoe na lomba piléh suami terganteng, meureumpok juara sa nyang misé tubai meuseue. Peue ka meunang, gohlom beutôi-beutôi meunang. Lam gampông nyoe na awak meu'en judi chip online kakek skater. Peue ka beutôi-beutôi meunang até roh jackpot Super Win? Nyoe juga gohlom. Nyang beutôi-beutôi meunang adalah tatkala tanyoe tamong lam syeuruga Allah, nyoe barô geutanyoe geukira meunang nyang beutôi-beutôi meunang. Sebagaimana Allah berfirman, "A'addallahu lahum jannatin tajri min tahtihal anhar, khalidina fiha, zalikal fawzul azim." Allah telah menyediakan surga baginya, di bawahnya mengalir sungai-sungai, khalidina fiha, mereka kekal di dalamnya. Zalikal fawzul azim, dan itulah kemenangan yang sesungguhnya. Rupanya, meunyoe geutanyoe tamong lam syeuruga Allah, nyan barô kira keumeunangan nyang beutôi-beutôi meunang. Teuh lôn peugah syeuruga, lam syeuruga na sungai, bèk neupiké lagèe sungai daerah droeneuh meukapucino ie. Hana meunan. Lam syeuruga Allah singoh mengalir sungai, na sungai madu, na sungai susu. Até tameulangue, gura mangat, leukét badan teuh. Cukup mangat sungai nyang na lam syeuruga Allah. Maka enteuk bèk reuncana seutôt aneuk lam syeuruga hana. Ho lé sigam droe hana deuh lé nyoe. Lam syeuruga hana aneuk miet. Bèk lam syeuruga jak seutôt, ho lé nèk droe hana deuh-deuh inoe. Hana ureuëng tuha lam syeuruga, hana aneuk miet lam syeuruga ka paloe. Ho keuneuk jak kah nyan? Hana aneuk miet lam syeuruga. Kiban mak paki, hana aneuk miet paki, weueh na. Oh, weueh na jih ka rayeuk singoh. Geutanyoe seb mangat udeb lam syeuruga Allah. Hana lagèe donya nyoe lé geutanyoe teungoh seunang-seunang ka lé klik aneuk miet tasoh lé bak ulèe. Lam syeuruga Allah singoh bèk sibok ngon aneuk miet ka dôh klik lam syeuruga, hana aneuk miet. Meunan cit seumajoh geutanyoe singoh lam syeuruga Allah, hana saban lagèe tanyoe seumajoh inan i donya nyoe. Neukalon i donya, ban-ban nyoe ka iteubiet makanan ayam penyet. Baroesa iteubiet lom ayam geprek. Ban-ban baroesa ka iteubiet lom ayam teupèng aki wateuh. Iteubiet baroesa lom ayam leupas, meunyoe hawa payah tadek lé ka leupas. Baroesa lom ka iteubiet lom hana peuteupeue ayam bakar, dua uroe teuk iteubiet lom ayam geudam iteubiet lom. Nyoe preh-preh ka troh lom ayam kulasah, iboh seulendé ka iplé sambai. Bloe lé geutanyoe pajoh meugrok-grok lé pruet ka payah jak u WC lé. Tapi tatkala tanyoe tamong lam syeuruga Allah, singoh hana lé teumajoh meunan, hawa teucicém beuteupanggang, teungoh ipo-po sab langsong ikeue geutanyoe, baru takalon ka droe teuh. Lam syeuruga Allah singoh geutanyoe hawa teuh boh kayée, tapot boh kayée syeuruga, ciap tapot, ciap iteubiet laén. Ciap tapot, ciap iteubiet laén, cap, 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 ciap, ciap, ciap keurawa teuh. I donya pane hawa teuh boh limeng atawa boh jambée kak boh iti, pham tapot, thup abéh. Maka beda that-that udeb geutanyoe inoe i donya nyoe. Neukalon mantong keundaraan tanyoe ék uroe nyoe neukalon i donya. Baroesa teubiet Honda Vario, nyoe ka na lom Honda X-Max, mek, mek, mek. Tajak intat linto ngon Honda X-Max, taboh minyeuk, teungoh jak-jak buka habéh minyeuk lé. Baroesa teubiet minyeuk Pertamax, baroesa lom Pertalite, Pertamax ukeue Pertayah teubiet lom. Boh geutanyoe minyeuk, boh lé, abéh lé, boh lé, abéh lé. Tapi lam syeuruga Allah singoh, hana lé geutanyoe boh-boh minyeuk keundaraan. Akan teutapi, keundaraan lam syeuruga singoh adalah geupeunan deungon burak ataupun bargun nyang pernah, yaitu neuék baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam tatkala Isra Mi'raj. Mudah-mudahan ureuëng lam gampông Beulacan nyoe, Beuracan peue Beulacan? Irok watée teuingat Beulacan deuk aku. Beulacan peue Beuracan? Beulacan. Beuracan. Mudah-mudahan ureuëng gampông Beuracan nyoe beumandum meuteumeung ék, yaitu burak. Wajah lagée wajah manusia, badan lagée badan unta, meugaki peuet, meusayeueb meuleumpah dari. Cuap lé po keudeh. Meunyoe tandeng ngon pesawat tempur militer Rusia, 80 ribée ongkoh ribée akan talôi meuliet-liet deungon burak. Karena arti burak adalah bargon, artinya kecepatan. Meunan tableuet, tapet mata, langsung gadôh. Nyang nomor dua, na Allah ciptakan yaitu manis ataupun cantik itu untuk bidadari. Ya, nan turi kiban lagak bidadari. Tapeugah malam nyoe. Kecantikan yang dimiliki oleh bidadari, aléh aneuk dara gampông nyoe nyang pakai beudak produk Wardah. Atau lé iboh lam gampông nyoe beudak ceuphu. Na iboh lawét nyoe beudak Mustika Ratu, até iboh putéh muka ka itam takue. Padahai beudak My Baby jeuet taboh, putéh muka pam itam gaki, hana peue. Meunyoe itam gaki bèrèh tinggai tasok stoking. Tapi meunyoe takue nyang itam, muka putéh, tajak u keudè tajak bloe sabon bak tabayeue péng, paih na kipah angén bak ureuëng meukat. Brèh iputa sab meusilak. Ureuëng meukat, "Hah! Muka putéh kok takue itam péng meuruwah?" Geupike cewek dua dimensi. Hai keu lé uroe nyoe neu muka ladôm teuta eu teukhém lagée bak wan teucroh meukilat. Ladôm muka ureuëng inong uroe nyoe ka lagée teuko utho meukilat. Ladôm modern muka ureuëng inong teungoh pesta, bak geuteubiet bak rumoh ka mirah-mirah, inoe kupike balih tinju droe aku. Padahai make up, make up. Nyan beuleuheun nyan ka troh nyang bék sampai neuboh singoh nyoe ka teubiet lom filler. Nyan bék neuboh-boh filler. Meunyoe taboh filler lé geutanyoe lôn peugah Pak Geuchik ho neudum peurangkat desa lam gampông geutanyoe beuna beuet, bék sampai-sampai mengubah yaitu yang Allah ciptakan. Nyan filler ka itamong u Aceh. Mak, jaga si dara. Neuteu'oh filler. Filler boh idong geudham lé mi nyang keuna nyang pesek. Keuna boh idong lagée boh jambée. Nyan jinoe kana suntik silikon nyan, filler. Inoe tatôb bak idong, siep tatôb. Bab tatarek ka lagée idong Pinocchio. Cincu idong geutanyoe. Ngon gob hana ibeuet peureté artis, ho meunan meuseu lagée peureté-peureté artis. Itôb bak boh idong nyan, ipeucincu boh idong, igob iék pesawat pribadi. Sabab filler nyan hanjeuet keunong angén, iteubiet kadar ié. Di geutanyoe lé tasuntik idong séh tasuntik. Meuta-intat lintong Honda Vario tajak. Brrrr, troh keudeh. Bak troh Honda ié lé ngon, "Hah, idong kah ka cikok nyan?" Ka payah peuteupat-teupat idong lé jih. Nyan lah tupat, meuhana tupat paki takue bengkok. Uyueb ho dan peuleupah lom. Nyang ipeugah lom na jeuet suntik inoe bak dagu. Dagu-dagu kadang lagée boh-boh nyoe, lagée boh puan, daguan, dagu nyang lagée boh keumudée, hana sari meusu. Nyang itop inoe peucincu lagée nyoe, lagée ata artis peucikok peucut lagée. Óh lheueh nyan ka itop lom bak bibi filler nyan. Nyan meunyoe bibi beurati enteuk lagée pak-pak jipék-pék lom lé tato. Nyan jeuet bibi tanyoe lagée muluh pok jang mirah. Lagée bibi Angelina Jolie. Maka beuleuheun that-that meunyoe tajak intat linto, keunong sabe angén meuprek-prek, iteubiet beurati bibi tanyoe lagée keunong jeureubok gatai. Keumong. Ban-ban nyoe lôn kalon lucu lom na ureuëng ka geujak tamah bulée mata. Di para artis itamah bulée mata helikopter pribadi ék. Geutanyoe boh bulée mata palsu intat linto ék moto keri, pat tadong ikeue. Nyamban tamuman, brrrr, angén ka meujipot teu bulée mata geutanyoe, pah itong kuduson deungon gah bah, seumeungeuem, hap, lai dong, hap, geupike cicém ka roh labah. Meubuet laju. Nah, ban-ban nyoe lôn kalon lucu lom. Ureuëng jameun geupageue yaitu kaméng, geupageue pu tanaman, geupageue bék tamong kaméng. Aneuëk jinoe that lucu. Igoe-igoe ka ipageue bék itamong kaméng jak rot lidah. Geutat teuboh ka. Peugah bak kamoe, "Ustaz, nyoe untuk kamoe na igoe-igoe metik nyoe bék meusudok jalan saja." Kamoe tarek lah angkawat nyan hana lagoe ureuëng boneng nyang tarek u dalam. Daerah kamoe teungoh na péng bak geujak beutôi keuneuk igoe kawat, sab geujak geutop lom sineuk mutiara inoe geupeudua teueng geutop. Geukhém ateueh lôn rubah kuiroe aku. Meupling su. Teungoh na péng geujak rot keu keudè tatanyong, "Ho nak jak nyan?" "Wak jak u pasi kling deuh." Peungkot na mita eungkot keurisi kling deuh. Lawét nyoe tan na péng lé. Igoe ka meukupak, igoe kawat keuneuk rhot. Nyan peunan di Permata ka rhot bak igoe. Pajak likot keudè lôn nyoe tatanyong, "Ho nak jak nyan?" "Kuak keumeukuk." Peungkot na mita eungkot krup. Meunyoe bunoe nyoe, jak paci kling, kot ci kling. Pak bong kot ci kling, jinoe kot ci. Maka geutanyoe teuh na péng, na péng, teuh hana péng, hana péng lé geutanyoe uroe nyoe. Bék sagai-sagai teungoh tapeugah dakwah malam nyoe. Ureuëng droen lheueh nyan ka buet droeneuh, lôn cuma haba peuingat. Bék uroe nyoe cukôp sayang lôn kalon di ureuëng inong. Le that-that geuubah yaitu nyang ka pernah Allah ciptakan. Teumasuk le that-that beungéh lôn uroe nyoe, ureuëng inong bansa Aceh uroe nyoe, padahai han jeuet nyan jak krut-krut bulée keuneng, tapi jikrut bulée keuneng uroe nyoe sam jipinah bulée keuneng, meujipeugét deungon spidol alis badai, alis lumba-lumba, alis keukarah meukuprak meunoe. Padahai bulée keuneng untuk lindungi, yaitu teukeudi na ujeuen tajak han keunong, yaitu mata, ilée keunoe binéh. Tapi deungon na bulée keuneng lé geutanyoe jak lam mata uroe, han calala teuh, meutakrut teuh bulée keuneng, taboh cipidong. Lheueh nyan meutajak lam ujeuen, meutreun ié ujeuen lam mata, meutasampôh, ka hi burông geutanyoe. Jadi bék neuubah-ubah. Ya agam-agam nyoe karab bola lom. Nyan karab bola neukalon eunteuk koh ôk nyan. Nyan ceulaka, koh-koh ôk ka peugét inoe Z, Z, zero. Peugét ôk greh keunoe Cristiano Ronaldo. Peugét lom M, Messi Pale. Nyan neupreh nyang neueu karab bola dan aneuk muda neueu. Alah malam nyoe neupeuduek dakwah. Adak meuneupeuduk bola dakwah tanggai watèe tanggai 20, singoh ureueng inong kupeugah haba droe ku. Mandum bak bola, pulém M Messi ngon Ronaldo. Leubeh cinta keupada bola keutimbang acara. Jeuneuk, lôn pernah lôn buktikan keujadian nyoe. Lôn jak dakwah paih malam final antara Indonesia, yaitu deungon Malaysia. Lôn jak bak gampông nyan, teungku imum tinggai, teungku geuchik, tuha peuet, tuha lapan. Laén bak bola mandum. Neupeugah haba iroe kon janda rek peudrop gong. Maka berhati-hatilah nyoe karab bola. Bék sampai gara-gara bola, suboh-suboh tan bak meujaga. Nyoe kheueh titipan tapeuduek dakwah bak malam siat teuk memperingati hari lahirnya tokoh revolusi alam sedunia. Kameu'oh lagak bidadari. Lagak that-that andaikan malam nyoe itetes ileue bidadari di ateueh peurmukaan donya nyoe, sitetes mantong itetes. Nyoe sungguh sangat seumeubak bak malam nyoe, mandum teungeut teuk. Tapi sitetes ié babah aneuk dara geutanyoe, iéh malam, ipeugét lom bak bantai Pulo Weh Sabang. Ci neucom keuh putôh bulée idong teuh. Tapi ureueng agam adak putôh-putôh bulée idong peue khém dum. Meunyoe hana bantai nyan beuéh lom malam, tah, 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 noe lôn tanyong lôn han teungeut lôn. Ureueng agam adak geukhém bantai nyan idaman geuh. Maka lôn peugah bak malam nyoe, tatkala na linto droeneuh kuat seulingkuh, galak keu gob, galak meucewek, nyan solusi malam nyoe, bantai ie takeh nyan reuboh keu kuah reuboh laju. Boh bacut-bacut sira Ajinomoto, peujieb keupada jih, soe teungoh beureukat takeh nyan akan bersemi kembali cinta lakoe geutanyoe. Droeneuh neukhém that teuk kupeugah hana patéh kisah ureuëng jameun, neupeuingat teuh habéh dakwah. Bah minah aneuk miet leubeh khém jih. Nyan tanawa woe aju, nyoe nyang woe malam nyoe kukira peurumoh dukon nyoe. Nyoe duek aju, nyan duek lagée nyan. Nyang beudôh woe teutap kutunyok peurumoh dukon. Nyang agam nyang woe malam nyoe teutap dukon taboh nan. Na pakat? Sabab dukon hai itheun lagée-lagée nyoe. Kiban cit dukon barô itheun? Ya undang soe? Buih artis luwa nanggroe, nya bereh taundang. Aduh buyung, mengapa lupa padamu? Nya bereh. Nya inang geuéh dum. Selama engkau di rantau, kutunggu-tunggu dirimu. Berliku-liku janjimu. Hanjeuet kulé droe ku. Padahai na kuat tem kheun jeuet, jeuet mang kudeungoe keutapah geuduek. Na nyang meunoe geuduek nyoe. Na nyang meunoe geuduek. Pane dak kheun lom. Cuman lé geutanyoe bak malam nyang sangat mulia nyoe, lôn keuneuk peuingat bak ureuëng droeneuh hai mak, nyoe memang yo teuh lam nuraka le that-that ureuëng inong na yo neuh. That yo teuh ureuëng inong. Lam nuraka kok le ureuëng inong. Peue jeuet ureuëng inong le? Kadang-kadang bak-bak keudè, iklik aneuk geuh. Inan ju geubuka boh giri. Pam geuculok labah, seungab aneuk. Ikamoe meudosa, gobnyan meudosa. Han geuba ija sikrek, boh giri na ikeue nyan geubuka bak keudè. Meudosa tali. Maka le that-that ureuëng inong lam nuraka. Padahai ureuëng droeneuh hai mak, cukup le yaitu hikmah bak khauri mulod nyan kon. Karena walaupun péng ureuëng agam beulanja soe, beulanja soe. Ureuëng agam han geuteumeung jak u pasai, meunyoe droeneuh cit ka meukeunong meunyoe khauri mulod. Jak u pasai, bagian buet piléh boh tomat gob bak keudè. Piseuk boh tomat, tomat nyang gét, nyang cieb pinah rugoe gob-gob. Cok boh kuyun peusapat, cok boh gantang peusapat, campli ék geupiléh, bawang ék geupiléh, nyan ureuëng droeneuh hayeue that. Keujeuet cocok tameukawen peuet boh, sidroe piléh eungkot, sidroe piléh bawang, sidroe berarti piléh boh tomat, sidroe piléh boh watèe jeuet neubi idin. Hai poh hana idin geupeugah bunoe lé panitia geuék malam nyoe Teungku Saipul geuneuk peugah putra-putra peureulèe ikot sunnah Nabi. Teumasuk salah saboh nyang harôh tapeugah sunnah Nabi, teumasuk kawen. Kawen peuet, tapi ladôm na agam bangai cok sunat Nabi bak-bak kawen peuet sagai. Nyan puasa Senin Kamis hana gobnyan. Sembayang taraweh tan, cok sunat bak-bak mangat bereh Nabi Muhammad, bak jeuet kawen peuet. Nyan na manusia lagèe nyan, geuthat teuboh manusia. Bèk meunan, puasa, puasa aju ikot sunnah Nabi. Mak bèk beungèh ureueng agam nyoe meupeuet jeuet. Meusajak saboh tajak u keudè meusu pasai. Taba saboh tanyong nyoe soe, payah takheun soe. Nyoe Iswan payah takheun. Hai satu wan. Dua boh peurumoh tajak u keudè tanyong lé gob nyoe soe. Dua boh nyoe payah takheun Istu. Lhèe boh tajak u pasai tabeulanja khauri mulod sam taba. Sidroe piléh bawang, sidroe piléh boh tomat, sidroe jak bloe eungkôt. Taba lhèe boh tanyong di pasai nyan soe, nyang keunyoe istri one, two, three. Lhèe boh, silahkan. Tapi le ladôm ureueng agam bak mita-mita sunat, malapetaka besar. Han ék geubi keadilan. Rumoh nyoe geubloe jeureubok, rumoh jih ka eungkôt cén. Nyang keumah ma di teungoh uroe kiamat. Bak mita-mita mangat ka han ék keadilan dan meuramah lam neuraka. Maka berhati-hatilah syedara lôn, bèk sampai lé geutanyoe nyoe eunteuk bak tamita pahala meuteumeung yaitu dosa. Meunan cit mak ureueng droeneuh, kadang-kadang lam gampông nyoe na ka geuseumadu, na kadang nyang linto droeneuh ka geubri laén, nyan Allah mungken sayang keupada droeneuh. Kadang droeneuh han ék neumeuratéb lagèe gob, kadang droeneuh han ék neuibadah lagèe gob, kadang droeneuh han ék neumeuseudeukah lagèe gob. Geubilah lagèe nyan deungon geutéh keusabaran geuneuk peutamong droe lam syeuruga Allah deungon ék neusaba lakoe meukawen saboh teuk. Na hebat mak ureueng beu idin kawen lakoe, na hebat? Kiban tabi idin saboh-saboh teuk ureueng nyan. Teutap han, masya Allah, hana pat bantu malam nyoe. Nyang reuncana nyoe keuneuk setel lé ngon bantu nyan, jeuet. Nyang meunyoe neukheun jeuet nyoe singoh aju sôk luweue nyan. Nyang meuja krông beurokah na dalam, kana dalam mulai singoh nyan, kana, kana, kana nyan. Beurokah hantom keunong minyeuk wangi, bai minyeuk angén ka kana, kana minyeuk wangi singoh nyan. Alah hana idin nyoe. Paki teuma lé ureueng inong lam neuraka bèk yo neuh. Na hadis Tibrani Nisa'ud Dunya. Nyan hadis Tabrani nyoe. Droeneuh jeuet neudeungoe, nyak seunang neubacut. Nisa'ud dunya, nisa'ul akhirah. Ureueng inong nyang na lam donya nyoe, nyang keu nyan ureueng inong singoh nyang akan udeb di akhirat kelak. Ureueng inong lam donya nyoe, meunyoe lewat singoh lam syeuruga Allah, kecantikan yang Allah berikan melebihi daripada bidadari. Walau i donya hi lagèe ék leumo rhah lé ujeuen hi geuh. Meusipreuk hi geuh meunan. Tapi meunyoe ék geuba lé lakoe lam syeuruga Allah, nyoe berarti gobnyan akan geupeugah lé Allah kecantikan melebihi daripada bidadari. Mak, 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 oh deh mak. Nyan lakoe droeneuh ék geuba droeneuh lam syeuruga meunyoe geutem. Maka siat teuk malam woe bak lakoe. Peugah haba lé dakwah, "Ko, ko, ko, bawalah aku ke surga kau." Hai peugli neuh, kan barokon syeuruga di teulapak kaki soe barokon sigohlom kawin. Sigohlom kawin ureueng droeneuh syeuruga teulapak kaki ibu. Nya kon? Tapi lheueh mat jaroe ureueng malem, langsong jiminah syeuruga droeneuh di teulapak kaki suami. Maka sigoe-goe bam lé geuglueng nanggap syeuruga droeneuh. Tapi peujeuet dawa lam rumoh, meunan gram jiglueng, meunan bom geutakat lakoe bak boh tulu, wai plueng, pampom geutôh. Nyang meudeh meunoe sigoe geuglueng, sreh geuglueng, neukheun, "Aduh, manisnya tendanganmu ya," neukheun. Nyan insya Allah ureueng agam khém hai poh neuli. Nyan sigoe geupoh nanggap syeuruga laju. Na si ureueng teukhém cit, teungoh geupoh lé lakoe, geubloe-bloe. Ka, iplueng aneuk, "Mama neupuh, ma neupuh." Geukheun lé ma, "Han kuat plueng ilong teuh geubi syeuruga alayah." Gitu tu. Iplueng aneuk, "Neuplueng hai ma. Neuplueng hai ma." "Han kuplueng, kaplueng kah keudeh. Ilong mangat that, leumak that syeuruga nyoe. Kau darah karo kau mameh that." Ipoh-poh geuh. Iplueng aneuk jak bantu ieu. "Ya Allah, Mak, lam syeuruga nyoe na boh iték lagèe mah bak ulèe neuh." Nyan na peue neudong lé mak, nyan kon syeuruga, meuka na boh iték neuraka nyan. Kon syeuruga meunan muphom surah lôn. Tapi lé geutanyoe yaitu tameuncari ridha lakoe, ridha Allah. Toh, berbakti kepadanya, turuti perkataannya. Takhadam lakoe teuh, insya Allah. Nyang syeuruga nyang meunan teuh, na ridha Allah keupada geutanyoe. Bèk ata geuteumok geupoh, bèk tapike syeuruga nyan. Nyoe that keumong ju, meunyoe that neutheun syeuruga nyan, igoe-igoe neugadôh nyan. Nyan na nyang boh igoe palsu malam nyoe. Na lôn gampông lôn dakwah, bak geukhém lôn peugah haba meuipe di igoe palsu. Geuwoe u rumoh bak geukhém ngon lakoe ka taigoe, ka igoe geuh wa. Ka geupap tinggai di bak dakwah bunoe. Ka payah riwang jak geukai gulong tika lé panitia, maka pariksa igoe-igoe palsu teukhém sateuk mat, bèk sampai beureutoh keunoe idong-idong gob. Óh lheueh nyan nyang keulhèe na Allah ciptakan yaitu cahaya. Cahaya untuk matahari. Gampông nyoe ho timu ho barat? Ho timu ho barat? Ho timu ho barat? Ih, ladôm keudeh, ladôm keudeh. Ho beutôi lé. Kon timu ho barat ho. Kata hék dua sinyak nyoe nyak. Ah, putra geubi kah that teumbon gilée. Teupo aneuk kah ilée cukôp raya badan, saboh buet saboh raya geupeuduek inoe. Nyoe jeuet keu contoh teuladan. Nyang lagée nyoe. Kak, ho timu ho barat? Keudeh timu, keudeh barat. Ha. Ho timu? Ha. Meunyoe mantong iteubiet mata uroe blah timu, mantong raseuki droeneuh ibadah keupada Allah. Nya kon? Nya kon? Tapi bak neubeudôh beungoh, neukalon mata uroe ka iteubiet blah barat. Midong di mata uroe inoe bak teungoh. Nyan phon awal mula teujadi peundeuritaan bagi umat manusia. Inan barô troh angén peudeueng. Icang geutanyoe mandum. Nyan ka geutôb pintoe tobat. Nya, meunyoe teungoh angén peudeueng ho daplueng, nyan lôb lampôh. Peujeuet teukeudi koh bak u, meunan rubah tanyoe ka lampôh, nyang kheueh masa nyan tanyoe lôb lampôh mandum. Meunyoe teungoh gumpa, ho jak teubiet u luwa. Bék teungoh gumpa meuneuplueng lam rumoh, troh rumoh meuneukheun teuk, beudoa bismikallahumma ya Wahmud, meuteungeut lam rumoh. Igok-gok gumpa gab tina. Nah, maka mudah-mudahan bék geutanyoe teumeung eu kiamat donya. Karena ureuëng eu kiamat donya merupakan ureuëng paleng brok di ateueh peurmukaan donya nyoe. Baroesa cukup ya lôn mak. Tatkala baroesa meulanda Kak Rona, turi Kak Rona. Neuturi Kak Rona. Gara-gara Kak Rona baroesa Arab Saudi, Saudi Arabia jitôb Ka'bah Baitullah. 3 uroe 3 malam jitôb Ka'bah Baitullah. Kamoe ureuëng-ureuëng beuet ka geulisah, ka susah. Karena lam hadis Nabi, apabila hana lé ureuëng tawaf Ka'bah Baitullah, donya kiamat. Mak, rab han meuteumeung dakwah tanyoe malam nyoe. Karena tanoh nyang jiduek Ka'bah Baitullah merupakan tanoh pertama yang Allah ciptakan. 7 uroe 7 malam para malaikat neutawaf Ka'bah, neutawaf tanoh bak iduek Ka'bah nyan tawaf oleh malaikat. Teuntang jiduek Ka'bah Baitullah. Tapi meunyoe hana lé ureuëng keulileng Ka'bah Baitullah, hana kong lé donya nyoe. Seumaken le ureuëng keulileng Ka'bah Baitullah, akan kong donya nyoe. Meunyoe hana le lé ureuëng keulileng Ka'bah Baitullah, donya nyoe hana kong lé. Karena pusat dunia adalah tentang Ka'bah Baitullah. Maka baroesa alah na cicém jiputa Ka'bah Baitullah 3 uroe 3 malam, nyang mandum takalon bak YouTube, bak televisi. Andaikan hana cicém nyan baroesa 3 uroe 3 malam jiputa Ka'bah Baitullah, nyoe geutanyoe mungken han meuteumeung duek lé di ateueh peurmukaan donya nyoe. Sebagaimana neupeugah lé Nabi, apabila hana lé ureuëng keulileng Ka'bah Baitullah, donya kiamat. Alhamdulillah. Deungon na kadang mungken bak mata geutanyoe, yaitu cicém. Karena para malaikat bisa menjelma kadang peue-peue nyang geuneuk peugöt. Keujadian nyoe juga pernah terjadi pada masa Abraha ineuk phok Ka'bah Baitullah. Tapi peue nyang Allah kirém, yaitu burung ababil. Maka lé geutanyoe nyang mantong udeb di ateueh peurmukaan donya, peureulée tasadari, donya nyoe hana kong lé. Donya nyoe uroe nyoe lôn kalon, nyan adalah gunong meurupakan labang dunia. Tapi uroe nyoe, ubé nyang na gunong-gunong ka abéh ibeuet, daerah kamoe na lagée nan, bukét rata, ka abéh rata icok gunong, jak tambak laôt. Peue jak peugöt laôt na lagée nan waduk teumpat meuwawa meuduek-duek. Iba aneuk geutanyoe uroe nyoe ngon Honda R25, nyan ban meujungkat iba lam aneuk inong, iba lam aneuk agam. Aneuk inong ilikot, até ék Honda R25 lagée cangguek pop ilikot hi. Na aneuk muda lam gampông nyoe Honda R25? Nyan Honda R25 meunoe cikok uyueb kon dum parah Honda Daruet, kon dum parah Honda Pikeucon, parah lom Honda R25. Nyan ban Honda nyan meusundi. Teukeudi rem, dua boh gunong akan meutancap bak ulée agam. Kontak ureuëng agam. Khém lom ureuëng inong. Ureuëng jameun yaitu até janda masa prang, sigoe timbak lakoe lé seuntra, sigoe janda. Tapi aneuk jinoe sigoe mé ujong blang sigoe janda. Dua goe mé keudeh bak teumpat-teumpat keramaian, bak teumpat meuramian, dua goe janda. Lhée goe mé ka jeuet keu marketing plan janda. Hana lé lakoe ka iplueng. Hanya cinta sesaat. Maka berhati-hatilah lé geutanyoe. Jangan membiarkan aneuk geutanyoe uroe nyoe terjebak dalam kemaksiatan hidup, yaitu di zaman now nyoe sangat berbahaya. Dan leubeh-leubeh, lôn kalon uroe nyoe, le that-that aneuk geutanyoe. Keu nyoe Pak Geuchik lam gampông nyoe na HP sapo-sapo? Na HP? Na HP lam gampông nyoe? Nyan mak neujaga nyang na HP kamera. Bék neupike aneuk lôn cukôp beureuséh teungku. Hana teubiet-teubiet lam kambai kalut. Jingeuk sigaga meunoe geupeunyueng peubuet aneuk neukadang di dalam gadôh video call. Hai abang. Hai adek. Adek, ploh jilbab bacut dek. Ya, adek abang. Ibuka jilbab lé aneuk tanyoe nyang hana ileumé agama, pham ipeugah, ikheun lé abang, "Kapalo that raya talak keu lagoe. Jeuet adé pliek talak keu lagoe, dek." "Oh, mam bang, bék meunan droeneuh, bang." "Alah, dek, hana peue, hana peue, dek. Dek, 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 peutreun bacut teuk, dek." Ikheun kapap meunyoe geulom. Ikem. Ya, tai peutreun nyan, nyang beuleuheun nyan, tai peutreun bram, ipeutreun prap, i screenshot. Ikheun bak geutanyoe nyang inong, biasa ni inong nyan. Nyoe ragam ada geupeuleumah, peue geupeuleumah ada macam kapép meunan. Pam deuh ikheun bak geutanyoe, "Adek, Foto awak nyoe ka kurekam layar beuh. Nyan adék, meunyo han katem ngon lôn adék, berarti dua manyam, nyoe kusebar gamba nyoe. Ka beh deh, nyoe kan? Nyoe kan? Aneuk nyang tapeulara dari ubit aneuk peugöt jeulamé 20 manyam, tapi gara-gara agam buya, gara-gara agam playboy. Video aneuk geutanyoe sing trop layar-layar. Ikheun bak jih. Di singoh nyang rayu jih, "Ma, ma, neutem beudé dua manyam, lôn sayang that gobnyan." Padahai na rahasia di balik bakwan ada batu. Oh, di balik bakwan ada batu. Di balik peue ikheun? Di balik peue? Di balik udang ada batu, ah. Pokok jih meunan-meunan lah. Maka beuleuheun, meunan cit geutanyoe meunyoe na aneuk dara nyan, i rumoh ngon kaméng mangat jaga kaméng. Maka nyan nyang jeurjak-jeurjak beuna nyan, peugöt tajok-tajok meunyoe kamban dara, meuhan geutanyoe éh malam göt dari taéh. Di jih ka video call. "Abang rindu, Dek, jak keunoe, Bang, ijak likot." Ibuka nyang laén, ék dalam tanyoe göt tameurateb, "La ilaha illallah." Ijih dalam, "Subhanallah, subhanallah, subhanallah," keuroi. "Aduh, aduh, aduh, aduh," keuroi. Muphom, muphom. Boh tajok, tanyoe hék tameurateb ijih, "Aduh, aduh, aduh." Pajai teubiet suboh. Hana soe peucrok, kana tamar likot jeundela, maka berhati-hatilah, peureulée tapeuseulamat generasi. Bak uroe tadakwah nyoe, pané uroe keu malam nyoe, kana peungeuh that kupike uroe droe ku. Oleh nyan nyang keupeuet na Allah ciptakan lom, yaitu sinar, sinar untuk rembulan. Nyang keulimong na Allah ciptakan, yaitu geulap, geulap untuk malam. Na malam, na uroe, berhati-hatilah. Nyan pada saat malam tiba, geutanyoe istirahat. Pada saat uroe nyang mantong jak sikula, jak sikula. Nyang na mantong jak beuet, jak beuet. Nyang na ka mita péng, mita péng. Tapi uroe nyoe, deungon na internet lôn kalon, hana meurilée, teuh uroe teuh malam, gadoh laloe bak wifi. Jak poh 8 malam, woe singoh poh 11. Hana meurilée, teuh uroe teuh malam. Padahai na malam taéh lé siat, tabeudôh lé na watée sepertiga malam. Teutapi uroe nyoe, hai rilée teuh uroe teuh malam, karena uroe nyoe ka terlena dibuat oleh media-media Yahudi yang tengah ngetren pada saat ini. Dan yang keuterakhir, yang nomor yaitu 6 ngon 7, nyan adalah halus dan lembut, nyan untuk udara. Udara tanyoe hirup uroe nyoe betapa berguna. Nyan hana payah boh pulsa, tapi tameudoa, nafah nyan seumaken uroe seumaken le tahirup bak teumpat keubaikan. Doa rahmat dan sejahtera, marilah sama-sama tasanjung sajikan kepada tokoh revolusi alam sedunia, yakni Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meuri gampông nyoe na beuet mandum. Ladôm gampông ditakheun Nabi Muhammad geucukek idong keudroe geuh. Gampông nyoe bereh nyoe ngop-ngop geukheun nyan, sallallahu alaihi wasallam, meugeureutok genda geuseuôt. Beunteupeu singoh lam syeuruga na Allah bri saboh boh kayée geupeunan deungon boh haulab. Peue boh ra? Kon boh songla, boh haulab. Bék teuk neupike troh Teungku Saiful Mulyadi jak peugah lam syeuruga na boh songlab, meuramah lôn. Maka deungoe dakwah malam nyoe, EQ bék meujampu ngon ék peunyueng. Beubeutôi-beutôi deungoe dakwah, bék teuhah parabola. Na pakat tapayoh poh 4 malam nyoe? Oh, pakat. Nyoe barô mukadimah, ni teungoh jeuem mukadimah. Bereh? Bereh? Beunteupeu singoh lam syeuruga na Allah, yaitu berikan saboh boh kayée geupeunan deungon boh haulab. Boh haulab nyan leubeh rayeuk daripada boh apel, leubeh ubeuet daripada boh geulima, leubeh maméh daripada madu, leubeh putéh daripada susu, bahkan leubeh empuk daripada saripati ataupun lunak. Maka para sahabat bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, keusoe teuma neubi boh haulab nyan?" Maka Rasul menjawab, "Boh haulab neubi kepada umat-umat lôn, manakala ideungoe nan lôn, iteupeue kheun sallallahu alaihi wasallam." Persis lagée ureuëng gampông nyoe. Mudah-mudahan uroe kiamat kelak singoh beumeuteumeung pajoh boh haulab. Dan juga kepada keluarga dan sahabat-sahabatnya sekalian yang rela mati-matian memperjuangkan agama Islam di tengah-tengah umat-umat jahiliyah yang biadab, yang mempertuhankan berhala. Alhamdulillah, dengan berkat pengorbanan dan perjuangan Nabi geutanyoe beserta keluarga dan sahabatnya sekalian, sehingga tertanamlah Islam di dalam lubuk hati sanubari geutanyoe dumna sampai troh u daerah Beuracan nyang geutanyoe cintai nyoe. Dan ulôn tuan muliakan kepada Teungku Geuchik selaku tokoh agama dan juga kepada Teungku Imum selaku tokoh puna, salah peugah haba nyoe. Droeneuh pih deungoe, Teungku Geuchik sebagai tokoh pemerintahan, Teungku Imum baru tokoh agama. Keuneuk balot droeneuh deungoe droeneuh. Nyan watée na masalah, masalah keluarga bék salah plueng. Teungku Geuchik masalah pemerintahan. BLT gadôh nan bak Geuchik jak. Bék BLT bak Teungku Imum na dum mumpok Teungku Imum Geuchik. Masalah agama jak teuma bak Teungku Imum. Tapi ladôm hék teuta-eu, na kukalon meunyoe masalah rumoh tangga, meunyoe rumoh Teungku Imum sagoe jih, ureuëng masalah rumoh jih meusti na ureuëng ipoh lakoe tam itakat sigoe. Nyan pat klik ideh phon jalan, klik ideh phon klik. Meugeujak teuma jalan. Bah na ureuëng rumoh nyoe geupike nyang jaga teungoh, "Ya Allah, abang neubeudôh bang sang su hantu bak jalan." Ikheun lé lakoe, "Sang su burông beutôi bang. Sang burông tujoh su bak jalan." Nyang bék lé klik-klik bak jalan. Ikheun lé lakoe geuh, "Sang kon tujoh jak lapan nyan." Troh keudeh bak rumoh Teungku Imum taklik meunoe hai. Dia buka pintu. "Soe nyan?" "Lôn Ibu Ida." Geubuka pintu. "Oh kah Ibu Ida, apa jeuet?" "Keu Imum. Ilôn ipoh lakoe ku. Inoe tiga, inoe lom." Padahai kau ringan teuke ipoh teuga ya. Peujeuet ipoh ku. Ilôn ipoh ku, imong gara-gara tagueng kuah, roh kutiek saka lam kuah. Meugeupajoh teuk kanyum cagruk meugeutakat dong neu. Mai poh padong go. Hai sigoe. Jika peugah lé. Hana galak kuli gobnyan, hana sikat igoe geuh malam. Jadi, aku peugah lé. Na sigoe, inoe ya. Padahai poh sigoe na ceurineueng. Ladôm rineueng deukem dalam, hana galak kuli lakoe. Pane bloh-bloh ku. Nyan nyoe kira na 30 goe ka lam buleuen nyoe. Ah, bak keu meunan. Pokok jih Teungku Imum lom pasah Teungku Imum. Ah, bak keu meunan. Bak kheun pasah geupike mangat mita lakoe teuh corona nyoe. Linto-linto vaksin, linto-linto leumo. Meucapo-capo linto jinoe. Kan beres linto roh ada peuneng nyan leubeh, ha? Kai vaksin ka leumo. Ka. Geukheun lé Teungku Imum hai, bék buka-buka aéb lakoe desya tuh. Nyoe rineueng beuhe. Teungku Imum. Meunyoe lagée nyan lakoe Teungku Imum, ilôn kuat pinah droe ku inan gampông nyoe, han kudam dua. Bék meunan deungon lakoe, hana yo keu singoh. Ka buka aéb lakoe geutiek lam neuraka. Teungku Imum. Meunyoe lagée nyan lakoe Teungku Imum, gohlom geutiek kugrôp droe ku lam neuraka nyan. Nyan teungoh beungéh ureueng inong. Geutiek neuraka grôp droe lé geutiek lagée ma beureuhôi tu. Ka khem teuga teuga. Ka, jadi geutanyoe bék meunan buka aéb lakoe. Dan juga yaitu kepada Teungku Dusun. Dan juga kepada wakil Teungku Imum, wakil Teungku Geuchik, sekretaris, tukang-tukang teken péng BLT. Salah BLT satu kupeugah, gara-gara BLT pakai ureueng dua nampu pih. Nyan péng kupakai kan péng BLT. Nyang itré Jakarta idih keunoe. Kadang-kadang meugantoe data ka beungéh lé, ka hana paih nyoe, ka hana paih jih geutanyoe. Gara-gara BLT ka kapah mangat tuan rumoh geuchik kèe ka tan kali beungéh geuh. Tamita keudroe teuh, uroe nyoe that yo teuh tarék keubeurkatan raseuki oleh Allah Subhanahu wa Taala. Daerah kamoe, peureukeun geujak peuet padé 10 geujak, 10 boh umpang sapo meuteumeung padé, abu mandum. Tapi ban-ban nyoe, geujak peuet padé 10 geujak, padé sikureueng boh umpang sidroe ka tan buet. Peujeuet uroe nyoe sang gara-gara manusia uroe nyoe keu lé bak Allah jalan raseuki, tapi ka bak manusia. Le ureueng gara-gara na péng-péng BLT nyan cukôp paih keurija hai ilée nyan kon. Mutang rata keudè pajan bayeue até na BLT ngon PKH. Kon tajak mita-mita raseuki kon keudroe teuh. Wa ma min dabbah. Soe nyang na bi raseuki geutanyoe? Wa ma min dabbah. Nyan teuh soe? Ha? Nyan teuh soe? Nyang bi raseuki soe? Soe nyang bi raseuki? Allah Taala. Mata keudi lakoe kriet hai bloe eungkôt bak soe talakée? Na lakoe cukôp kriet meuseue. Eungkôt tai bloe, breueh tai bloe, bak soe talakée? Bak lakoe cit ka kriet. Bak soe talakée? Ha? Bék bak lakoe lakée, bak Allah lakée. Tapi pat bak punyueng lakoe. Ya Allah, hana eungkot, ya Allah. Hana breuh, ya Allah, lé ka abéh ka deuk aneuk, ya Allah. Bak Allah lakée, bak punyueng lakoe. Kalon gara-gara BLT nyoe, yo, yo, teuka kalon. Paih péng-péng BLT nyan keunan, le ureuëng han tem keureuja lé ka beu. Geuthat paih tadang péng BLT, geutanyoe bansa Aceh adalah bansa geutanyoe, adalah ureuëng Aceh keuturonan raja. Buet bék payah, keurija bék suah, gaji bék susah, beudôh éh poh 8, muka kalon deurah, rukok beukana bak babah. Nyan ureuëng Aceh seurang péng BLT beureh that. Pulai bi péng peurumoh geuh. Rukok kana bak babah. Nyang keujeuet bék lé, tanyoe mita raseuki lakée bak Allah. Bék tapreh bak manusia. Komunis seunang geutanyoe bansa teurimong péng. Karena dua uroe teuk ka pemilu lom, ka iseurang lom ngon péng. Teugageueng geutanyoe. Maka beuleuheun teuh, nyoe lôn peuingat lam dakwah bak malam nyoe. Óh lheueh nyan teuma yaitu lom, lé geutanyoe bék tuwoe malam nyoe, yaitu tabri penghormatan keupada gurée ulôn tuan nyang teungoh geupiep rukok empa nyoe, nyang jabatan hai teupeuboh lé lam gampông nyoe. Keundum Jokowi ka pangkat hai nyoe lom. Meu Jokowi hana duek teungku imum, teungku geuchik, teungku mukim, nyoe ka lheueh duek. Berarti rayeuk gobnyan ngon Presiden Joko Widodo. Sangat lôn hormati. Nyan bék neuwoe ilée, neupeugah bak lôn bunoe-bunoe. Nyoe ku Saipul kudeungoe dakwah sijeuem, ilôn jadeueng jok meudaga. Meunyoe gob tunyok that teuk, ka rencana rot deh. Bék neuwoe ilée mangat dong nyan leupie até teuh. Insya Allah, protokol cuco, lagu cuco, habéh, habéh bunoe. Di teungku lagu rah na seudeukah nyoe yak kheun keu pak keuchik ngon teungku imum. Sidroe ka hukeuem malam nyoe sabab awaknyan boh seudeukah. Dan geutanyoe seudeukah cok aju nyan. Nyang jitulak peue grek. Moto reuloh tulak, Honda reuloh tulak. Seudeukah nyan hana peue tulak. Ah, rezeki nyang tulak bala. Grek lom. Sidroe kutueng meunyoe geujok, hana kutueng, hana geujok. Awak aju pun beuleh lôn nyan. Paléng telepon sigoe teuk neujak singoh, ha kujak cit lôn, haba nyan cit. Dah nam deh meunoe tanyoe. Tapi panitia muphom cit. Aha, teungoh siblah ka tapeugah haba. Daerah gob paih keunoe teuraju ilok. Nyoe treb ka. Mukadimah mantong nyoe berarti kalau abéh. Teujan lheueh dakwah nyoe. Na neupeuleueng kong peuharga hai rumoh. Nah, ladôm gampông lucu ipeuman lé panitia. Kepada ibu-ibu nyang ka lam kaba dakwah, bék tuwoe neupeuleueng kompor gah. Di gampông nyoe teujarang, ipeuman. Dan juga bék tuwoe neurok rumoh, ha, keu likot. Paih na ureuëng geurok rumoh geuwoe keu likot, lakoe dalam mantong geuéh. Meumeukurong teuh geusipak meja-meja, jadi teubiet gobnyan. Kiban gampông nyoe. Na meukurong peurumoh, eh? Lakoe na meukurong, buet peurumoh. Nyan woe sipak nan teuh nyan. Gageueng nyoe. Ladôm gampông lucu lom, ban nyoe daerah Bireuen. Tagak peuduek keu lôn, paih bak sagoe nyan, ngon gulang-gulang peurunda geupeuduek sagoe nyan. Watée keu meulagu sidroe kayue kuli keu teumpat ba jeunazah. Gampông nyoe hana carông. Luar biasa. Luar biasa gampông nyoe. Nyang peue jrat peue lé nyan? Bak meuteun bacut gampông nyoe. Neupeugleh gampông bacut. Ye peue blang nyoe? Ha, ié badak ho, na ié bloe ié nyoe, sidroe keunoe teukeudi troh gajah, keudroe keulawan ié badak ié bloe. Ya, ulôn tuan hormati juga kepada ketua pemuda gampông nyoe. Dan juga kepada ketua panitia pelaksana dakwah Islamiyah. Dan juga kepada aneuk muda nyang na lam gampông nyoe, nyang ka berpartisipasi di dalam acara memperingati hari lahirnya tokoh revolusi alam sedunia. Mudah-mudahan aneuk muda lam gampông nyoe beugeupeumurah jeulamé lé ma-ma tuan nyang mata duitan. Hai surak aju, galak that jeulamé pre. Sabab nyang meukaleueng jeulamé biasa ngon ureueng inong. Meunyoe ayah hana peue adak-adak gen becak jeuet. Mai le that tu, bék ayah, hék singoh. Bék, bék ayah, bék ayah. Bék ayah. Tapi bak idong moto Pajero Sport, takheun bak si Hani, "Ni teubiet, ni teubiet. Pajero Sport ni." Iteubiet si Hani Pajero Sport. Peue mak, teubar pesona ni, Pajero ni. Ikheun lé si Hani, "Kiban tateubar mak, ban tabeudôh éh neuék mata 2 kilo neu." Meujingeuk meutroh teuh peumuda gampông nyan, "Oh, mani ka tamong, bèk ka teubiet ilèe meuramah nyan bala nyan." Padahai hai mak neukalon aneuk-aneuk muda nyang lam gampông nyoe ka taduri, nyang kadang-kadang bak peungajian na jih, kadang-kadang bak acara lagèe nyoe na jih, kadang-kadang i meulasah i bang walau roh ikheun leuho as-salatu khairum minan naum meuseue. Keu jih laju jho, lhèe-lhèe manyam i teungoh kon jeuet. Ka geuiem teuma. Peue susah jinoe asoe kama na pèng gampông, peue cit jih geutanggong lé pak geuchik ngon teungku imum. Nyoe ka aneuk muda. Beutôi peugah lé muda. Na pakat subsidi meuh aneuk muda? Ngon pèng gampông na pakat? Pakat that bak pre ka. Alèh nyan droeneuh mak, bèk teuga-teuga that cit. Bèk neupike jinoe droeneuh murah that meuh. Meunyoe kamoe meuh nyan 500 ribèe simanyam, 50 manyam meuék aneuk droeneuh. Nyo kon, tapi jinoe aneuk muda sayang, padum aneuk muda yue meuh jinoe? Padum aneuk muda yue meuh jinoe? Oh, 3 juta kah kira-kira meuh mantong kawen bèk lé. Keu nyan meulintèe bèrèh mak, bèrèh. Bèrèh. Nyan kira-kira meuh kira jih. Nyan lheueh keuwèe aneuk droe keu kong pasai po. Ka keumeung keu watèe nyan gadôh igoe teuh. Ubèh lé jép ié setelah pesan-pesan berikut ini. Malèe gob-gob jép ié. Meunyoe neutanyong bak lôn, meunyoe neutanyong bak lôn mak, soe göt meukawen u luwa nyoe jameun teungku ngon di dalam gampông, meunyoe neutanyong bak lôn beuh, bak lôn, syuting siat Orizal TV, nyang ulôn tuan muliakan juga Orizal TV, maknanya YouTube. Ha. Nyan gampông nyoe teuk akan deuh di YouTube Orizal TV. Neuteugon nan lôn aju Teungku Saiful Mulyadi, maka sigoe geulhôh keunan bèk teuga taneuhing deuh igoe ninan. Nyan deuh bak YouTube nyan gampông nyoe malam nyoe tapeutamong lam YouTube. Bèk ipike kiban gampông Beuracan geutanyoe deungoe dakwah. Insya Allah neukalon. Kiban putéh-putéh muka geuboh beudak malam nyoe. Masya Allah. Ureueng tuha ka hi aneuk muda dum. Ureueng tuha ka hi dara dum. Nyoe YouTube Orizal TV, mudah-mudahan beujaya YouTube nyan tabi. Watèe lheueh itamong bèk teuweuek kamoe bacut nyan. Ka. Jadi mak meunyoe tanyong bak lôn soe göt tabi aneuk muda lam gampông nyoe ngon i luwa, leubeh göt piléh mantong nyoe jameun nyang ka turi. Peujeuet lôn peugah gohlom teuntèe nyang idong Pajero Sport nyan pèng göt peujeuet. Uroe nyoe cukôp le kaya-kaya aneuk muda nyang tan keureuja, ubé-ubé prip ka lé kaya. Watèe tacék-cék uroe nyoe, nyoe kadang kaya ka deungon sabu-sabu. Kaya uroe nyoe ka deungon chip domino. Aneuk geutanyoe ka dari ubeut takubah, tapeulara jih bèk sampai keunong pèng hareuem nyoe kon mak, nyoe kon mak. Sayang beribu sayang, paih meuteumeung linto aneuk geutanyoe ka toke sabu-sabu. Na seudih mak? Na seudih mak? Seudih that-that maka neukalon aneuk muda nyang tem jak beuet, nyan keuh jih laju jho peuet-peuet manyam i teungoh kon jeuet. Ka tan jeuet lom. Woe padum cit jeuet lé gampông nyoe. Ilôn tujuan jak peumurah jeulamé lé phon. Kareuna geupeugah lé Nabi, ureueng inong paleng göt meurupakan ureueng inong nyang tem peumurah jeulamé. Dan ureueng agam nyang paleng göt meunyoe geupeugah lé Nabi adalah ureueng agam nyang hana lakèe kureueng jeulamé. Kamoe ho, ladôm ureueng agam keunan tapeugah nam, lhèe lakèe. Na cit, nyan neukheun bak jih, ateueh tukok ka tem éh neukheun. Dan beuleuheun jinoe neukalon aneuk-aneuk miet ka kaya bèk hireuen neubarosa teubiet, yaitu Bitcoin. Daerah kamoe kaya ureueng dum miliar-miliar kaya deungon Bitcoin. Hati-hati. Ban-ban nyoe juga yaitu seurangan-seurangan bertubi-tubi. Iseurang yaitu aneuk geutanyoe. Maka dakwah Yahudi hana lagèe idong dakwah malam nyoe, tapi dakwah Yahudi rot segi media. Ban-ban nyoe teubiet media, media game chip domino. Kakek scatter, scatter, scatter. Boh seudeukah, teuh, teuh, teuh. Meurokon meureumpok ngon teuh rukok sibak, jinoe kali na boh seudeukah bacut. Maka meunyoe troh seulangké jinoe, ya eu aneuk droeneuh, payah cék troh seulangké, hai mak, padum aneuk droeneuh tanyong, neukheun lé droeneuh, tujoh manyam. Telepon linto. "Heup, pak ku," ipeugah aneuk gobnyan tujoh manyam, kiban, "Eh, ka, eh, 17 ka lakèe." Ah, bak lakèe 17. Meunyoe tujoh manyam tapeutaba 17 ilakèe, nyoe peureulèe seumiké tanyong bak seulangké peue keureuja aneuk muda nyan. Nyoe kon aneuk muda, nyoe kon. Bèk eunteuk bak tacék bak seulangké peue keureuja linto nyan ilèe. Sabab biasa ureueng tabi tujoh manyam, teutap matuan geulakèe geugesek-gesek, beujeuet nam manyam, nyoe kon. Masak nyoe tujoh manyam jeuet keu 17 manyam. Apa geurangan? Tanyong bak seulangké. Peue teuma keureuja aneuk muda nyan seulangké? Idong sampai tujoh manyam lom peutaba 17 ilakée ék. Alah hai matuan bangai. Ijih nyan toke chip. Ka geupap mi geutoke chip, nyoe. Jadi peue teuma lé chip nyan? Pat kantô jih nyan? Alah, ideh, ideh hai matuan bangai. Ideh di Cina. Nyoe. Soe puwoe u Aceh? Kakek Seukedo, buet cangguek mirah puwoe. Ami hayeue that. Peue teuma lé chip nyan? Alah hai matuan bangai. Nyan teupeue. Chip nyan C, calon. H, harapan. I, ilamar. P, penganten. Ah, jadi chip calon harapan ilamar penganten. Nyoe aneuk muda nyoe. Nyoe hai chip, chip C calon, H harapan, I ilamar, P penganten. Nyoe aneuk muda. Nyoe mak. Lagée tapeugah abang manyét dum. Nyoe mak chip nyan C calon, H harapan, I ilamar, P penganten nyoe. Kon, chip nyan C calon, H hidup, I dalam, P penjara. Chip calon hidup I dalam penjara. Malam phon iwoe ibi, ibi geutanyong malam singoh ka payah intat jih di bak sel. Ka ba saka kupi keu jih teuma. Preh-preh waroe teuk ibeureukat dum. Nyan ureuëng main judi, daerah lôn ka mulai idrop sidroe-droe. Judi online chip domino nyan ka geupeuhareuem lé para ulama. MPU geusahkan game chip domino hareuem. Teutapi uroe nyoe bak-bak keudè kupi mantong meu'en. Padum rhah aneuk muda saboh B ka jinoe? Padum saboh B rhah ka? Kah, kah na pu, padum saboh B rhah? Kon, padum saboh B rhah? Na meu'en sang. Hanya mayang kok geuteupeue 70 ribèe. Jadi meunoe. Jameun ureuëng meu'en judi lam glé. Lam glé meu'en judi. Ijingeuk lé bui. Ipike rapat lé bui. Ijak keunan di bui. Meugeu lé ureuëng. Yeh, bui taplueng meuplueng di bandum. Di bui tiek leuka ipike ngon keuplueng sigoe bandum. Uroe nyoe ubah profesi, peugöt judi nyan meu'en lam keudè kupi. Maka ureuëng-ureuëng nyang peugöt-peugöt keudè kupi, nyang beurasa kadang na geumarzuki, kana péng geuboh marzuki kafe. Nyang inong-inong na hendon nan, uroe nyoe taboh hendon kafe. Pakeuhaju hendon kupi atau hendon Islam, peujeuet hendon kafe. Ureuëng-ureuëng nyang na keudè kupi tuléh-tuléh kafe, na yaitu warnet-warnet, berhati-hatilah tatkala bak keudè kupi hana neupeugöt pengumuman dilarang main judi lam keudè lôn. Game kakek scatter, hehehehe, tuléh. Nyan meunyoe hana neupeugöt meunan, simat taloe sipéh bajoe, raseuki nyang neumita nyan, nyan teutap keunong, yaitu membantu fasilitas untuk perjudian. Berhati-hatilah juga kepada ureuëng-ureuëng nyang meungon ngon ureuëng meu'en chip, jiba bak keudè, ipeuduek i sampéng, jikheun bak geutanyoe, "Pu ié neujieb, ilôn Nurdin Nutrisari dingin." Geujieb lé ureuëng sampéng, brah geujieb, ikheun lé awak ba toke chip. Ka meudoa beuh beugöt roh ikheun. Lheueh ibi ié saboh glah, meudoa beugöt roh, meudoa lé geutanyoe bak-bak judi. Simat taloe, sipéh bajoe, bandum keunong. Lagée ikheun bak Roma lé Roma, bék cuba-cuba meu'en judi. Judi, meunyoe geutanyoe meunang keutagihan, taloe peunasaran, han putôh-putôh masalah judi. Lagée ikheun lé Roma, judi menghancurkan keimanan. Turi Roma. Awak gampông lôn lé ho ka jinoe hom. Nyan ka jeuet piôh, riwang balek syara. Harta beurokon geukeubah lé ureuëng chik teuk. Cukup sayang beuribu kali sayang. Uroe nyoe talawok yaitu harta nyan deungon péng-péng judi. Ureuëng nyang meu'en judi teugang kleueng, kleueng, kleueng. Lagée culok jaroe lam darah bui dan darah asée. Maka hati-hatilah hai mak meutuwah, ureuëng meu'en game chip domino nyan, ureuëng meu'en game chip nyang jipeutamong lé Cina, peugah jameun lé geutanyoe, tapike akan jiprang lé bansa Cina. Rupanya geutanyoe ka troh prang, kupike jameun ilée timbak lagée nyoe. Padahai uroe nyoe hana, 8-0 ka ipoh, bak keudè kupi geutanyoe ka iseurang lé game kakek scatter. Kutanyong bak aneuk muda ban-ban nyoe, "Hai, dak dôh laloe kah ngon game chip?" Ka kateupeue nyang geupeuhareuem lé ulama? Alah hai Teungku Saipul, ilôn ka kupike nyan neuh. Hai kupike droe ku game nyoe, até geukhém kakek. Bak khém kakek ipeugah. Nyan, item-item seunang kakek nyan, 70 ribèe saboh bé, iboh keu kakek nyan. Padahai ibloe mantong 10 ribèe, kakek droe keunan cit i rumoh meunyoe hawa ikhém. Ibloe ju bada seuuem 5 ribèe, kupi mandret 10 ribèe, ibloe rukok 87 nyang bèe babah bèe punggong na. Ipuwoe keu nèk jih, nyan sampoe seupôt cit nèk i rumoh geutem khém. Keupeue kakek seukeuteu, kakek droe teuna i rumoh. Bloe kongkot jeureubok 2 kilo, peutot ngon nèk ngon kakek nam sampoe seupôt geutem khém. Cukup bahaya daerah kamoe, bak iboh phon 70 ribèe, roh 700 ribèe. Oh ya Allah, iteutôt surat-surat lampôh mak, nauzubillah min zalik. Jadi bak ipike taboh 700 ribèe, 70 ribèe roh 700. Sang meunyoe kuboh 17 juta. Oh, lheueh péng hana, nyang na surat lampôh mak meuipeuplueng bak peungadaian. Jicok teuh itu péng nyan, ibloe teuk 20 juta ngon péng surat tanoh geutanyoe. Ka geulom lé kakek seukeuteu, pham geupakham, ka talu ham teumeung tapue. Péng-péng kleueng-kleueng-kleueng hana suli, ka woe péng tan lé. Maka berhati-hatilah. Kubah surat lampôh uroe nyoe beuleuheun that-that, bèk lé kubah di ateueh meja makan. Meunyoe aneuk hana peungajian, nyoe bèk coba-coba kubah surat lampôh di ateueh mari meunyoe hana aneuk gunci, meuramah neuh. Dan deungoe mandum. Maka ho syedara meutuwah nyang mandum-mandum kadang ka teulena ngon judi. Sayang yaitu keupada ureueng chik, judi nyan bahaya, judi nyan ka hareuem. Bèk sampoe roh meukhauri keu ureueng chik geutanyoe kiban azeub dan sayang. Dan ubat hana laén uroe nyoe, neupeutoron deungon teumpat-teumpat keubaikan. Daerah lôn na nyang ka na ubah masalah judi, tapi jinoe ka item tobat keupada Allah. Hana peue tajak paksakan ata nyan. Nyoe meunyoe sabe-sabe larut lam ata nyan, nyoe keuhidupan geutanyoe ho siuroe, nyoe hana lé rahmat Allah. Nyoe udeb geutanyoe akan jiba keupada keugelapan. Berhati-hatilah syedara meutuwah deungon judi online, chip domino nyan, nyan adalah program Yahudi untuk menghancurkan, yaitu bangsa-bangsa Aceh dan ureueng Islam. Ma'asyiral muslimin, sidang pendengar ceramah ulôn tuan muliakan. Bak malam nyang sangat mulia nyoe, geutanyoe teungoh taperingati hari lahirnya tokoh revolusi alam sedunia. Lôn keuneuk tanyong bak ureueng droeneuh, sigohlom jiôh tapeugah haba, lôn keuneuk tanyong ilèe, soe nan peurumoh Nabi phon soe? Soe nan peurumoh Nabi phon soe? Pane Khadijah ro. Peurumoh Nabi phon Siti Hawa. Tahek tapeugah bang ureueng droe deungon nyoe. Meunyoe lôn tanyong soe nan peurumoh Nabi phon, Nabi phon soe? Nan peurumoh geuh soe? Man peue cit? Meunyoe lôn tanyong soe nan peurumoh Nabi Muhammad nyang phon, barô neujaweueb yaitu soe? Khadijah. Bèk teungeut. Nan mak Nabi soe? Nabi thot. Siti Aminah, nan ayah geuh Abdullah. Nabi Muhammad peue jih hana geupeulahé inoe beuracan, na teupeu peue jih hana geupeulahé inoe. Peue jih geupeulahé di Arab, na teupeu. Nyang keumalam nyoe tapeugah deungon peugöt lahé Nabi lagèe nyoe. Ya, peugah lé peuté Wahabi han jeuet khauri mulod. Han jeuet rayakan bid'ah. Meunyoe neuundang jih bak khauri bu mulod ipuwoe nyan. Tajak peugah bèk tarayakan uroe lahé Nabi. Meudum droe keu Nabi geurayakan uroe lahé, toh bukti Nabi Muhammad geupuasa bak uroe Senin. Nyan adalah uroe yaitu lahé Nabi, geurayakan lahé deungon berpuasa Senin. Puasa uroe Hamèh, yaitu uroe geuangkat amalan. Maka Senin Kamis. Jeuet rayakan soe Nabi Muhammad neukalon. Tokoh perjuangan revolusi alam sedunia, tokoh berpengaruh di dunia nyoe Nabi Muhammad. Tak peugah han jeuet rayakan. Peureulèe lagèe nyoe tapeugah bak aneuk babah beureutoh sayang bu-bu binoe. Istri Nabi Muhammad. Tajak peugah han jeuet rayakan Maulid. Seubut jih ma aneuk nyoe nyang jeuet rayakan ulang tahun. Cuma bèk na bloe-bloe lagèe jinoe, lilén lhèe krek nyak glong. Bloe kuéh-kuéh, nyan tradisi Yahudi. Teut lilén geutanyoe, meukheun teuk. Happy birthday, happy birthday to you. Rayeuk aneuk singoh meujeuet teuh keu tuyul, icok péng mak sabe ipeuplôh likot. Tiup lilinnya, tiup lilinnya. Meunan ureueng batuk, batuk ngon ni. Mulon teuh lampu nyan apui ipruh nyan. Meuklik teuh, "Mak, mak, si Amin iwoe keudéh tok di TBC, mak." Ikah Amin kajak woe kugom kuéh bak muka kan teuh. Bam geugom muka si Amin. Beungèh si Amin, icruk ngon nyan, pak jicruk, pam cruk, meupeucut cruk kuéh bak ulang tahun keu nyambot. Boh-boh kueh. Padahai ulang tahun jeuet lagée nyoe, nyoe lé geutanyoe tajak eu teungku-teungku sidroe dua. Tayue baca doa-doa, nyoe jeuet tarayakan, yaitu hari lahé aneuëk teuh tayue baca doa-doa. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din, yue meudoa. Nyang babah aneuëk ubé noe yue meudoa, tameudoa beugét jih silahkan jak eu teungku-teungku sidroe. Kamoe ho. Jadi, deungon tapeugét uroe lahé Nabi, taingat kembali, yaitu sejarah perjuangan Nabi yang sangat sayang baginda Nabi neutantang, yaitu saboh zaman geupeunan, yaitu deungon resiko zaman jahiliyah. Taneuk peugah bansa jahiliyah merupakan bansa nyang bodoh. Mereka hana bodoh, mereka mampu berperang, mereka mampu berdagang. Akan tetapi, zaman jahiliyah itu merupakan zaman porak-poranda moral dan akhlak manusia. Mak, geuthat brok udeb di awak jahiliyah. Ikalon lagée nyoe treb that ka hana ujeuen. Nyan jimita kibas, kibas di padang pasir. Jiikat bak iku kibas, meujiteuk-teuk, meututong punggong kibas. Oh. Masab padang pasir. Allah sayang binatang teraniaya. Neupeutreun lah ujeuen. Nyan, inoe lam gampông nyoe na, treb ka hana ujeuen, tajak cok kaméng-kaméng kak boh iti dua boh na inoe. Taikat plastik-plastik bak iku, tateuk pulang blang na inoe. Masab blang mantong ata nyan. Berarti hana lé. Meunan cit ikalon pada zaman jahiliyah, geuthat lagak pha soe babai. Lam padang pasir icok laju peudeueng, itak. Ikoh pha unta nyan, tham rubah unta, tinggai lhée krek teuk aki rubah, ru darah lam padang pasir, binatang teraniaya. Sikrek sagai icok pha nyan, na paléh jahiliyah. Di gampông nyoe na teungoh mak meugang, iteutôb leumo gob, ateueh becak icok, sab na meunan. Hana lé, ka lheueh geubah lé Nabi. Nah, maka ureuëng droen nyang inong-inong hana yum sigohlom lahé Nabi Muhammad. Ikalon ureuëng inong lahé, pam ipéh bintéh teusét mata aju. Ieu ureuëng inong lahé jikoh takue kuburkan hidup-hidup. Maka deungon lahé Nabi, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Jeuet keu rahmat sekalian alam. Geuangkat hak asasi manusia, ureuëng inong geuboh yum. Geuangkat hak asasi binatang, juga na cara aturan, cara koh-koh takue binatang. Maka rayeuk that-that juga hikmah bagi ureuëng droeneuh mak neuh. Lheueh lahé Nabi Muhammad, kiban neuh ureuëng droeneuh kabeh maju, bak-bak pluek sampo gamba ureuëng inong, bak-bak beudak gamba ureuëng inong, bak-bak sabon gamba ureuëng inong. Kamoe agam hana, meunyoe na gamba baracon tikoh meunyoe na gamba. Di kamoe agam meunyoe na sagai gamba babak moto koh padé lam blang hék tabloe-bloe ideh. Kiban hayeue. Tapi sayang beribu sayang uroe nyoe, ureuëng inong uroe nyoe ladôm ka ipeureuet harkat martabat droe. Nauzubillah min zalik. Padahai mak ureuëng droeneuh beusayang keu Nabi, beuleueh seulaweuet keu Nabi, karena deungon lahé Nabi, uroe nyoe cukôp meuyum ka ureuëng inong. Bak-bak HP jinoe ka su ureuëng inong iboh nyoe kon. Tajak cok utang tatelepon ureuëng, nomor hana aktif, soe su bak HP. Nomor yang Anda tuju sedang tidak aktif atau berada di luar jangkauan. Leupie até droe ku. Tapi ci bak HP nyan iboh ureuëng agam, tajak cok utang hana udeb HP tatelepon. Nomor yang Anda tuju sedang tidak aktif atau berada di luar jangkauan. Irok HP-HP ku payah. Maka rayeuk that yum ureuëng inong. Tapi sayang beribu sayang uroe nyoe, ureuëng inong nyang na bak media sosial uroe nyoe, kabeh le rhot lom harkat martabat cukôp that weueh. Ban-ban nyoe ipat na saksi nyata, ipat droe geuh. Geukalon lôn ék bak typing TikTok, TikTok, tok, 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 tok. Lôn tham aneuk inong bak typing, karena bansa Aceh sayang lôn kalon, hana jilbab, tapi lôn tegur rot typing komentar. Hai nyak, kasôk jilbab nyan adalah aurat desya mak ngon yah pui balah. Eup, meu'ah beuh, ilôn na idin bak ayah ngon ma. Nyan bai balah lom keu lôn. Ha beungéh keu ilôn nyan. Ikheun lom lé jih, "Lôn lakée meu'ah Teungku, lôn mita péng rot noe. Meunyoe lôn sôk jilbab nyan hana le awak nonton, hana soe tiek singa," peugah meunyoe bak gift TikTok. Tapi deungon lôn kubuka aurat, le agam troh nyan bai kheun bak lôn. Peue han le agam troh ka troh Iblih meuhintu dum? Para peunikmat aurat deuh inan. Ieu, yaitu aurat cukup sangat mengerikan. Lôn typing saboh teuk. Peujeuet meunan. Hai Teungku meutuwah, ilôn kumita péng inoe kubi bu mak ayah dan adék ku ikheun lom. Meunyoe kira-kira droeneuh boh jilbab lôn, tiek singa sineuk ikheun bak lôn. Lôn kuminah aju droe. 3 juta sineuk singa. Kukat dong teumalom. Nyang ban-ban ka tingkat, sunggoh sayang, taminah lom uroe nyoe bak Facebook, tategur lom, "Hai aneuk dara, bèk kabuka aurat inan, hana yo keuh teusebar dosa jariah." Ui kheun lé jih, "Iri, bilang bos, hahai." Baik kheun lom. Nyang meunan, "Iri, bilang bos, hahai," kheun. Nyang bai kheun lé aneuk dara, mako kok gli tanyoe. Geutanyoe ka udeb uroe nyoe bak zaman now. Nabi Muhammad watée nyan geutantang, yaitu resiko zaman jahiliyah. Tapi umat Nabi Muhammad uroe nyoe itantang zaman now. Cukôp bahaya udeb bak zaman now. Han patéh neu beurokon. Até tanyoe udeb biasa-biasa. Gohlom tateupeue zaman now meureumpok ngon, "Assalamualaikum." Nya kon? Jinoe hana lé, meureumpok ngon kiban jinoe. "Hai guys. Hai bro." Bak lôn jak kheun, "Hai guys," hana meukat gah lôn. "Hai bro," man lagée nyoe geuron broh mata keuh. Ya inong-inong saboh macam uroe nyoe, nan Irahmi, até ihôi kah, "Bestie. Hai bestie." Leumas bestie, leumas. Geulet ku geudong. Nan geuirahmi bestie. Geudeungoe lé mak di jameun nan seubuah nan peurkataan, geuboh yaitu nan keu doa. Meudeh ka lheueh geuboh nan mandum dumpeue jih geuboh. Tapi geutanyoe tatkala jameun até ubeuet, payah geujak eu teungku-teungku geuboh nan. Nyoe kon mak, nyoe kon mak. Tasiem manok-manok, tayue eu arti-arti, nyoe kon mak. Nyoe kon. Meunyoe mak geutanyoe hana sipeue-peue bak nan, na geujak boh, geujak hôi teungku-teungku. Setiap nyang ka tahôi itu adalah setiap perkataan doa. Nyoe kon ureuëng jinoe. Nan ni Syarifah, até ihôi meureumpok ngon bestie. Geudeungoe lé mak ipaki, "Ya Allah, aneuk kèe nan ni Syarifah kok bestie." Weueh geuh. Geuteupeue meunan meudeh até lahé jameun geuboh jinan cèt prolet keu jih. Meunan lahé berarti geuboh jinan, beko geuboh nan. Meunan lahé aneuk, Pepsodent jinan aneuk. Khém that awak kah, soe nan awak kah, nyang keu Daud nan kah? Jadi setiap nyang ka gét bak ureuëng chik nyang ka gét geuboh nan bèk tabalek-balek. Maka beuleuheun hai mak geutanyoe udeb bak zaman now beuleuheun. Maka lôn peugah bak malam nyoe, dakwah Yahudi hana idong lôn dakwah malam nyoe, tapi dakwah Yahudi adalah rot segi televisi, dakwah Yahudi rot segi media, bahkan dakwah Yahudi rot segi pakaian. Neu saboh lôn peugah malam nyoe, dakwah Yahudi keuh bahaya. Ban-ban nyoe bak TV ka na, ka troh gampông nyoe. Ka ipeugah meunyoe keu ibu hamil, meunyoe peureulèe aneuk beucarông teungoh lam kandongan, iyue bloe handset bak TV, iyue glöng bak pruet lagèe handset. Peue tujuan handset nyan ipeugah nyak carông aneuk? Meugeleng-geleng keupala bayi, meugeleng-geleng lam pruet. Ideungoe handset nyan. Ka troh keunoe, bloe aju teumok nantu. Ka jeuet lah tapeugah beuet bak handset nyan, teukeudi lagu-lagu pungo lagèe nyoe lewat, baki mai teungeut meusu. Ma lagèe boh handset meuteungeut teuh bak pruet geupeugöt. Mi meusu lagu-lagu pungo lagèe nyoe baki, "Ada syaitan, ada syaitan." Di mak di aneuk miet lam pruet, "Hah, syaitan?" Ada syaitan di hatimu, syaitan belang mata keranjang, tukang godain anak orang. Emang betul, tul, tul. Tulang ikan, kan, kan, kantong kosong, kosong, kosong. Ngakunya maso, so, ngakunya maso, so. Kantong kosong ngaku maso. Meulahé di donya teungoh, ipeugah kantong kosong ngaku maso, meujak teuk bak cewek ngon honda Pickcon, até tacék ka Pickcon sewa. Troh bak cewek peugah keukayaan 1 M, rupanya ka saboh mano. Peugah droe M, padahai ka ember. Troh bak cewek peugah droe polisi, até tacék ka polisi tidur. Bereh, polisi tidur. Jadi peuduek bak simpang. Peugah lôn, ôk cata polisi, padahai pane polisi teungeut nyan. Meunyoe teukeudi mai teungeut lewat lega lagu Beuladeh Laôt, ya adalah mai teungeut aju. Mere dil jigar se gujra hai. Di aneuk miet lam pruet, hah? Soe ka meuhé lam nyoe? Mere dil jigar se gujra hai, kelari dil se gujri hai. Salo, salo, salo bali. Peki, peki, salo bali. Mete burkar ker gai. Kurap baho. ho, ho, kurab ba ho, ho, ho. Lahé aneuk ka meukurab bak rueng. Hana peureulée bloe handset nyan. Maka siat teuk lôn peugah putra peureulée tabloe. Ija krong ka gruek droe ku nyoe. That glak di malam nyoe lé, na lé soe beukeunong droe ku. Biasa hantom gruek ija krong. Mai teungeut aju ilingke lagu-lagu Indonesia ya teulam. Colak colek colak colek. Hobi anak sekarang hang hang. Colak colek colak colek, tak bisa ditunda. Emang aneh dunia zaman sekarang, banyak orang-orang bilang tak ada uang hang tak sayang. Rupanya lahé u donya jih singoh nyang hana péng hana imeungon. Maka berhati-hatilah, hana peureulée bloe handset nyan. Sungguh lé geutanyoe ingat bahwa geutanyoe ureuëng Islam punya Nabi Muhammad, dan Nabi Muhammad Allah turunkan, yaitu Al-Quran. Geupeugah lam Al-Quran, "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifa'u wa rahmatul lil mu'minin." Geupeutreun Al-Quran jeuet keu peunawa dan jeuet keu rahmah. Keu soe? Keu ureuëng mukmin. Putra teuma peunawa, yaitu jeuet keu ubat. Putra teuma rahmat, rahmat itu adalah pemberian daripada Allah atas dasar kasih sayangnya. Rahmat bisa berupa pengampunan dosa, perlindungan, petunjuk, serta kebaikan-kebaikan lainnya. Teukeudi tanyoe peureulée gét-gét, teukeudi teungoh hamil, meuseu peureulée aneuk beutari, peue surat sering tabaca? Ah, surat Yusuf aja ka teupeue. Carông gampông nyoe beutôi nyan, hana peureulée bloe handset nyan. "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifa'u wa rahmatul lil mu'minin." Nyan cit keu rahmat Quran. Teungoh tanyoe hamil, meunyoe peureulée aneuk teuh beutari, beuseuring tabaca surat Yusuf. Nya kan? Ri gampông nyoe le tari ureuëng. Sang na baca surat Yusuf jameun nyoe. Le tari ureuëng, le. Man na sidroe dua nyang itam bak rencana woe rumoh siat teuk lheueh dakwa. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam, Neuk. Buka pintoe siat. Buka lé mak. Awai that sinyak woe lagoe. Ah, Mak, ah. Peue, ah? Ah. Hana jak dakwah nyoe, Mak. Geupeugah lé teungku nyan, "Hai mak, meunyoe geutanyoe teungoh hamil, nyan beuseuring baca surat Yusuf meunyoe peureulée aneuk beuganteng." Ah, Mak, ah. Hana jak nyoe reuneueng. Sang droeneuh. Teuteungoh meungandong keu lôn meusigoe, sang hantom neubaca surat Yusuf, ha? Neukalon kulét lôn ka lagée punggong kanot itam. Idang lôn ka lagée boh gadong hi. Geukheun lé mak, "Hai, watée proses nyan maté lampu." Payah keu maté lampu beu keu kah itam keu. Hék kuraba teuh lahé keu. Maka meuruwah teuk lé minyeuk meuruwah keu. Goe tayah. Eh, peue peugah nyan? Droe keuh si jameun ngidam, ngidam, ngidam. Teungoh-teungoh hamil telepon lôn takeuwoe, "Bang, abang pat abang?" "Peue dek?" "Neubloe lôn kupi sanger preso." Kupuwoe kupi sanger preso keu kah, ka jieb tiep malam geuitam aneuk lagée nyoe. Keunan ureueng inong teuh ngidam teungoh tawoe malam sab tabuka pintoe. Stop, kau mencuri hatiku, hatiku. Stop. Di luwa éh gun. Ngidam. Bèk khép droeneuh. Ka payah éh ureueng agam di luwa ngidam-ngidam. Ngidam pih tateuhém tu. Sigoe-goe lheueh-lheueh meunan, ka buka lé pintoe. Abang ka abéh ngidam. Na ngidam keudua. Peue ngidam keudua? Abang lôn grah hawa u muda, bang. Ka lakoe geutanyoe ngidam, ngidam ék bak u teungoh malam, poh 3 malam. Ikheun lé peurumoh, "Han tem ék, hana sayang keu aneuk lam pruet singoh abang, singoh aneuk tanyoe tahe meureujeuh-reujeuh iba-ba, bang." Oh nyoe cit di abang tan jeuet u. Bak geupike-pike keu aneuk bèk tahe singoh teunginggik-teunginggik. Meugeuék teu u, asih sih si, asih sih si, asih sih si, asih sih si. Troh watèe geukheun, "Ma, han jeuet kutreuléh. Kacok rinyeun siat." Aku teugeucok rinyeun kan boh-boh u teutiek tulèe meunan. Bèk meunan ngidam hai mak nyang gét-gét. Na deungoe? Na deungoe? Geutanyoe meunoe bèk nyoe lam kawan nyoe na itam-itam sidroe dek ceukéh maké sang tajareueng baca Quran nyoe that keulot droe wèk meunan. Setiap nyang ka Allah berikan di ateueh permukaan donya nyoe, peue keu itam, peue keu putéh, mandum na hikmah. Bèk neupiké kiban, nyan ureueng kulét hitam cukôp le hikmah. Meunyoe hana le hikmah, han lagot negro, han lagot India kléng. Ureueng itam cukôp göt. Suhu badan ureueng itam ngon putéh beda. Han neupatéh. Meunyoe ureueng itam geuduek ateueh nyoe sijeuem, geuminah ureueng itam tamat teumpat duek, tutong jaroe ateueh. Keujeuet ureueng itam bèrèh that, teukeudi na geumeukat somai bèrèh hana payah bloe arang gobnyan. Nyang geuduek aju mulai poh 2 inan. Geubeudôh poh 4, geucok somai nan balek-balek, insya Allah hangoh keudroe. Ayo that kulét ureueng itam, jeuet tameungon sabe-sabe inong teungoh musém ujeuen, ci uem ureueng itam gura le ibi keuhangatan geutanyoe. Peuloh hana manoe peuet uroe, bèrèh lom tambah bèe geutiek. Geutanyoe uroe nyoe nyang teumbon juga meungon bèk meunoe, bèk tameungon jih teumbon that meusak deuhek daduek. Peureulèe meungon ureueng teumbon cit teukeudi kadang na tak peuet boh jambèe patah cabeueng krab su. Soe tahôi teumbon seuk bacut iplueng si teumbon raya bam ileueng pruet di keung. Meupatah cabeueng kaya bum ateueh pruet jih. Wih wateuh taumat laju. Nya kon. Meunan cit ngon ureueng panyang peureulèe meungon peujeuet. Teukeudi tajak hawa boh jambèe gob, tapeujeuet jih keurunong bam tajuthok aju. Meunan cit nyang peujeuet-peujeuet peureulèe meungon teukeudi tinggai neugunci lam rumoh, teutôp pintoe, culok jih rhueng jeundela, jreh u dalam. Setiap nyang ka Allah berikan mandum na hikmah. Itam, teumbon, pijuet, panyang, mandum na hikmah. Lagèe ban-ban nyoe na ngon lôn sidroe ibi idin peugah lam dakwah awak Bireuen, nyan kulét itam bacut, ibi idin peugah dakwah lom. Ban-ban nyoe jih dosen ijak Australia. Meunyoe bi peungeut mandum dikeunong peungeut nyoe. Tapi han mungken peungeut jih dosen gèt that akai. Ku Saipul, irok alah kulét itam kujak Australia. Peue jeuet meunan? Keubeutulan po hotel awak Bangladesh sibeurah. Ha. Ieu CCTV kapala itam bacut itron u yup, ipike awak Bangladesh. Itron u yup awak Bireuen nyan. Bireuen tinggai jih. Itanyong lé po hotel nyan. "You from Bangladesh?" "No, I am from blang blah deh." Itanyong lom, "Where is blang blah deh? Di mana blang blah deh itu?" "Blang blah deh is spot Aceh Provinsi." Bak ideungoe blang blah deh di Provinsi Aceh, terlintas lam pikeran awak Bangladesh pernah menampung bangsa mereka, yaitu bangsa Rohingya bersama dengan Bangladesh tatkala sök u lapang Aceh Utara itampung di Kota Lhokseumawe. Gara-gara pernah menampung bangsa mereka, ipeumurahlah hotel dari 5 juta jeuet 2 juta setengah simalam. Nyan beureukat kulét itam. Teukeudi kulét putéh, ka ipike adék Zahok nyang jak nyan. Maka na hikmah nyang ka Allah berikan. Kamoe ho mandum. Nyang keujeuet teukeudi na peurumoh-peurumoh warna itam pih bèrèh tahôi. Soe tahôi? Wahai keublek-blekan tahôi. Atau gantoe basa Arab, dek aswad, dek itam cit arti bèrèh. Hai Nabi na geuhôi keu peurumoh geuh Aisyah. Soe geuhôi? Wahai kemerah-merahan, karena kulit mirah. Meunyoe kulit itam keumpah blek-blekan tahôi. Atau dek Black Forest. Kon lagak nan, nyang bèk geutanyoe uroe nyoe. Bak ka geubi itam ka beungèh, padahai kadang-kadang meunyoe geubi tari dan lagak, kadang kiban sok geutanyoe nyoe kon, kapah lagèe nyan kulét geutanyoe, maka bèk susah dan bèk gundah. Óh lheueh nyan teuma, meunyoe peureulèe aneuk teuh beulincah beugarang, peue surat beuseuring tabaca teungoh hamil, peue surat dah? Peue surat dah? Peue surat dah? Peue surat dah? Pane surat Yusuf lom beulincah beugarang? Sabe-sabe Yusuf gampông nyoe, Yusuf, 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 Yusuf sabe. Beuseuring tabaca surat Yasin teungoh hamil, bèk aneuk teuh tahe-tahe, pat-pat yai dong tahe, teukeudi troh iték irok-rok lam geureupôh iték, ai teupeu kheun pih, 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 ai teupeu-teupeu ka lam geureupôh iték, ma neucok lôn. Nyan ban teungeut aneuk, ijak ureueng ikheun, "Gam, kajak bloe sangak 5 ribèe." Cok péng jak bloe sangak. "Bang, tasangak 5 ribèe." "Sangak ma kau tampa kan deuh." Ka payah woe lé jih ijak bak ureueng ibloe. "Hana lagoe sangak, Bang." "Kajak bloe raheueng." Ijak lé mita, "Bang, raheueng neubi 5 ribèe." Meukeutiep lé ureueng Mekah raheueng jak bloe. Maka beuleuheun aneuk geutanyoe peureulèe ciptakan generasi-generasi geutanyoe uroe nyoe. Berhati-hatilah, meunyoe hana ngat tabimbing, nyoe cukup meuramah. Dakwah Yahudi rot segi media, ban-ban nyoe keu aneuk geutanyoe uroe nyoe, nyoe ka ipeuteubiet, yaitu game peue nyak baroesa teubiet nyan? Game peue dah? Game Free Fire, beuralom dah? Ah, Mobile Legend beuralom? Free Fire beuralom? Ah, carông that aneuk neumak PUBG. Lé nyang peue lom nak? Ha, carông that aneuk. Nyan nyak jinoe iteubiet game Free Fire, iteubiet uroe nyoe game PUBG, ukeue PUBG lé iteubiet. Khém lé awaknyan jok ape-ape taiklik mak pe, pe, mak pe. Nyoe meuramah na teungoh binoe sayang tu. Aneuk jinoe permainan kalam di dunia alam-alam, yaitu alam maya. Bereh aneuk awai, aneuk awai sép bereh aneuk gura polos-polos nyoe. Ipo kapai mantong aneuk awai bereh. Bam tu kapai teungoh pajoh bu iplueng. Kapai, ka tiek adek saboh. Nyan ka meulông roh jameun teungoh-teungoh pajoh bu irok meunyoe su kapai meubom u luwa. Kapai, ka tiek adek dua boh beuh nyang keumbar. Alah hana deuh deungoe lé awak ba kapai, meunyoe deuh deungoe ikheun, kutiek jeuregen jeuet ikheun. Nyan ban geutanyoe polos. Bereh ureueng aneuk awai polos. Aneuk jinoe tajak peugah masalah-masalah yaitu adik-adik kapai patéh lé. Kai kira adik bayat ka lheueh eu bak-bak Mobile Legend, bak-bak yaitu pernikahan dini hai patéh lé. Neu kiban aneuk awai polos-polos. Teungoh buleuen-buleuen peungeuh ka bereh jameun. Tacang, cang keuceubet keumilu keumilet tampok mé seuleuh bukah pet. Jinoe hana lé neumeu'en nyan, bak ape jinoe meu'en? Jinoe meu'en teuh. Pum, pum, pum. Idroe kutreun moto tiga, satu kem keuneuk bak keudè kupi. Bam kutreun moto, ikheun. Ah, ka timbak, ka timbak, unok ka timbak droe ku. Rupanya bak kui main game limong that teuboh. Karab sipak meja-meja nyan. Limong main game prang nyan. Kamu tom, kamu tom, kamu tom. Rupanya main Free Fire awak nyan. Tapi tanyoe hana lagèe awaknyan meu'en jinoe, tanyoe poloh that jeumua cang. Nyang keunong pit ka jih jak pit, kah pit ka keujak keunong. Toh, wah, yeh, peue, ma ka meunan bileueng jameun. Idrok sampoe mu that treb ka mantong peugah haba karena meunoe salah cit ureueng awai. Ikah jak pucok ngan, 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 cok bubuak jo, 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 bu, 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 jo. Salah droe, aneuk arayeuk meupeugah haba, inyak-inyak cok ngan, bu, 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 bu. Mana tanyoe tayue jak, ajak, jak, jak, nan, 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 deh, bu, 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 bu. Ka tapeurunoe jak keudeh cok pingan pajoh bu nyoe kan inyak-inyak icok ingan-ingan icok. Kon pingan deungon tapeugah aneuk tajok teuka, hék ipeurunoe lé ibu. Ka beuet. Aléh ateueh baréh u, até ulang kiban, I love you, ulang. Hana gak roh iji. Ka ulang sigoe tu, babi bu, babi bukai kheun. Jadi aneuk miet beugak roh-roh peurunoe, meunyoe makan, makan nak, silahkan ke sana nak. Itu ada WC nak, langsung ke sini ya nak ya. Nak sini, sini nak, lari meunan. Bèk cini, cini, pung, pung nyak, pung, pung, pampum teungoh rubah hai. Meujeuet keu teungku keu lagu, hoi teungoh keupada teungku pampum, sak keunoe. Ikheun lagu kiban, geude pam pang pung inyak inoi mak jibu, sapa peje di pupung pang pung, geuroi ji. Harôh peugah haba. Baka jameun meunoe bileueng, ca, je, pu, mo, na, jo, pa. Nah, neu. Kadang-kadang bak kalapan, ha thom thom lé neu awai, takheun bak ureueng nyang pet nyan. Hai, nyan ka pet beuceuli boh, meunyoe ka bleuet beujeuet keu mata uleue, gura yo mata uleue. Idroe kupet watèe nyan ceulip yo kujeuet mata uleue. Nyan ba aneuk awai geusun. Aneuk awai tapeugah mantong bèk kajak keunan neuk na maop, idroe kubeureutéh yo aku. Aneuk jinoe tapeugah, neuk bèk kajak jaroe nyan na maop. Pat maop, kon mamah maop ikheun. Aneuk awai bak ipike maop mata ubé boh leupieng ipike. Óh lheueh nyan pruet ubé tong peulakée ipike. Aneuk jinoe hai padeh lé. Teungoh musom-musom yaitu sikureueng meuna sidroe hana meuho musom jameun. Hana meuho musom. Paih lewat ureueng sidroe. Peue nyan? Alah, hana kutuho musom. Nyoe, kaplueng keunoe aju kalop lé jakrong lôn kalop. Iplueng lé aneuk miet nyan pam ilop lé jakrong aneuk awai. Aneuk awai teuilop lé jakrong nyan jih duek keudroe dak dumpeue bèe-bèe keudeh. Tapi ci aneuk jinoe na patéh. Keunoe teungoh meu'en teujeuet mak aneuk jinoe, meuseu aneuk jinoe. Peubuet keu thom-thom lé nyoe. Kaplueng keunoe, kalop lé jakrong lôn. Aneuk jinoe iplueng cit suab jiplueng. Pam ilop lé jakrong aneuk jinoe. Tapi lheueh ilop meunoe aneuk jinoe. Raya that beurambée ka goyoe ikheun. Nyan aneuk jih. Ka ituri boh rambée, boh salak aneuk jinoe ka ituri. Maka hati-hati. Uroe nyoe geutanyoe generasi-generasi ureueng nyoe uroe nyoe. Target-target yaitu Nasrani Yahudi. Ingin mereka itu ingin, yaitu keluar mereka daripada ajaran Islam. Maka uroe nyoe peulaloe geutanyoe dum, aneuk geutanyoe uroe nyoe bék ék lé jak beuet, bék ék lé ijak sikula, maka beuleuheun. Karena juga Nabi neusampaikan, barô geukira ureuëng di ateueh peurmukaan donya nyoe tok dua boh golongan meunyoe kheun Nabi. Nyang keuphon adalah ureuëng, yaitu ureuëng tem beuet sebagaimana sabda Rasulullah, "Al-insanu nau'anin alimun muta'alim wa ghairu ma hamajun hamajin." Ternyata manusia cuma na dua boh golongan meunyoe kheun Nabi. Nyang keuphon adalah ureuëng nyang tem beuet, nyang keudua adalah ureuëng tem seumeubeuet. Wa ghairuhuma, dan selain daripada kedua.